Shallu ala Nabi Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahil qail, subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina, innahu huwas samiul basir. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahul aliyyul kabir. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-basyirun nadhir. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika sayyidina Muhammad as-sirajil munir wa ala alihi wa sahbihi wa dzurriyyatihi wa atba'ihi ila yaumil masir. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa saddid lisani wahdi qalbi bihaqqin nabiyyi was sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur, amma ba'd. Yang mulia para habaib dan para syaraif, yang mulia para alim ulama, guru-guru agama, semua yang berhadir, ampun maaf, ulun kada menyebutkan nama pian satu persatu, namun kada mengurangi rasa ta'zim ulun lawan pian sabarataan. Hadirin hadirat yang ulun hormati, yang ulun banggakan, mudah-mudahan kita sabarataan mendapatkan ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malam hari ini kita bakumpul di tempat ini, yang pertama niat kita bersilaturahim yang diisi dengan acara memperingati Isra wal Mi'rajnya Nabi, sekaligus haul abah guru dan juga haul daripada keluarga sahibul hajat pada malam hari ini. Mudah-mudahan apa yang kita gawi ini membuat Allah meridhai kita sabarataan. Hadirin sekalian rahimakumullah. Esok malam adalah malam 1 Rajab. Malam yang disebutkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam salah satu malam yang apabila berdoa di dalamnya kada pacang ditolak. Nah, esok, malam esok, malam Rebu, dari adzan maghrib itu masuk sudah 1 Rajab. Jadi, banyaki ai berdoa. Karena dipadahkan malam itu malam kabul doa. Banyaki ja berdoa. Doa apapun kita panjatkan kepada Allah, sakira-kira mudahan lakas apa nang kita kahandaki itu dibari oleh Allah Ta'ala. Nang balum baanak, berdoa minta anak malam isuk. Tapi kawin pang hulu lah. Mun kada kawin, minta anak, mustahil. Banda aja datangnya kaluar kakanaknya. Yang kadada bisi rumah, berdoa kepada Allah supaya dapat bisi rumah. Sahalu-halusnya rumah, tapi ampun saurang, lebih nyaman daripada minjam ampun urang. Bujur lah. Sahalu-halusnya rumah, tapi ampun saurang, itu lebih nyaman daripada minjam ampun urang. Mengontrak misalnya, gonol rumahnya, lapah pian. Itu ai dibayari saban bulan. Coba kumpulakan duitnya, tukarakan, ulah rumah. Nah, malam isuk berdoa minta. Ini masih banyak kita melihat saudara-saudara kita yang sampai hari ini belum bisa menajak rumah. Kesian. Bah kawin sudah ada yang 5 tahun, ada yang 10 tahun, belum kawa lagi menajak rumah. Nah, malam isuk berdoa, mudahan lakas bisi rumah. Nang handak jua menukar mobil, tapi duitnya kadada. Berdoa malam isuk. Siapa tahu pian sugih mangajut. Ya bangun subuh ada urang matari duit dua karung. Doh, siapa tahu. Nah, ngarannya jawaban doa malam tadi kan, kaya itu. Nang balum kawin, berdoa malam isuk supaya kawin. Nah, supaya mudahan lakas kawin, kaya itu nah. Nang handak menambahi lagi, berdoa jua kaya itu nah. Calonnya cari pang hulu. Berdoa wan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, handak kana arisan berdoa asal umpat. Nya kada umpat kada kawa handak berdoa kana arisan. Aku tahukur wae ja tu berdoa wan Allah Ta'ala sudah ja. Macam manakib pulang banazar, dah mau ja kana. Jura ikam umpat lah kada ja. Ngintu hungang ngarannya. Alhasil, malam esok, malam 1 Rajab, gunakanlah kesempatan itu baik-baik. Karena 1 Rajab itu terputarnya setahun sekali. Karena Nabi menyebut nisfu Sya'ban, setahun sekali jua putarannya. Ada mingguan malam Jumat. Malam Jumat ni malam mustajab doa. Idul Fitri setahun sekali jua putarannya. Idul Adha setahun sekali jua. Nang taputar per minggu cuma malam Jumat. Nah, makanya malam isuk tampulu tatamu. Tampulu tatamu malam 1 Rajab. Hadirin sekalian rahimakumullah. Disebutkan oleh Sayyiduna Al-Imam Ahmad bin Ramadan Al-Marzuki di dalam qasidah beliau, Aqidatul Awam. Beliau di bagian akhir qasidahnya menceritakan tentang Isra Mi'raj. Wa qabla hijratin nabiyyil Isra min Makkatin lailan li Qudsin yudra wa ba'da Isra'in urujun lis sama hatta ra'an nabiyyu rabban kallama min ghairi kaifin wanhisarin waftarad alaihi khamsan ba'da khamsina farad wa ballaghal ummata bil isra'i wa fardhi khamsatin bilamtira'i qad faza siddiqun bitasdiqin wa bil uruji sidqu wafa ahlahu. Sampai di situ habis kisah Isra Mi'raj. Habis aja dah. Itu udah habis dibacakan, ampihan ai lagi pian. Makanan ai lagi. Wa qabla hijratin Nabiyil Isra. Sebelum Nabi pindah ke kota Madinah, di situ Allah memberikan Isra Mi'raj kepada Nabi kita. Tepatnya 1 tahun sebelum Nabi pindah ke kota Madinah. Kalau umur baginda Nabi, ada nang memadahkan 51, ada nang memadahkan 52. Tapi Al-Habib Zain bin Sumaid menulis dalam kitab beliau secara detail, wa umruhu ihda wa khamsuna wa tis'atu ashhur. Umur Nabi kita waktu Isra Mi'raj itu 51 tahun 9 bulan. Jadi nang madahkan 51 bujur haja, labihi 9 bulan. Nang madahkan 52, kurangi 3 bulan. Nah, itu kada usah bakalahi. Ada jadi baras jua bakalahi nang kaya itu. Nah, ini nih perbedaan pendapat mengenai umur Nabi waktu Isra Mi'raj. Mim Makkatin lailan li Qudsi yudra. Dari mana Nabi diberangkatkan Isra? Mim Makkah, dari kota Makkah. Li Qudsi yudra, menuju ke tanah Kudus yang sudah diketahui kekudusannya, yakni Baitul Maqdis atau Palestin. Dari satu masjid ke masjid yang lain. Dari masjid paling tuha ada di dunia menuju ke masjid nang nomor dua tatuha ada di dunia. Jadi kalau ada orang manakuni pian, masjid apa nang paling tuha di dunia? Jawabannya Masjidil Haram. Masjid apa paling tuha nomor dua ada di dunia? Jawabannya Masjidil Aqsa. Madinah pang guru, jar, Madinah tu tadudi. Tadudi adanya. Jarak antara pembangunan Masjidil Haram dengan pembangunan Masjidil Aqsa 40 tahun. Disebutkan di dalam tafsir Sawi, "Banahu Adamu ba'da an banal Ka'bata arba'ina sanatan." Nabi Adam mendirikan Masjidil Aqsa 40 tahun setelah membangun Masjidil Haram. Itu masjid paling tuha ada di dunia. Sampai di sini paham pian bahwa bukan masjid yang lain nomor dua ada di dunia, paling tuha umurnya maksudnya. Ulun bahari suah dustai urang tuha. Jar urang tuha, masjid nomor dua ada di dunia tu Masjid Pusaka Pasar Arba Banua Lawas. Percaya bahari ha urang tuha dustai. Dua hari ja imbah tuntung di Makkah, tuntung urang maulah Masjid Pusaka Pasar Arba tu. Uma bahari percaya banar pian. Percaya bangat. Sakali balajar di kitab, pasam 40 tahun jaraknya Makkah wan Palestina. Mana-mana datangnya Masjid Pasar Arba. Nah, jadi aneh jua. Masjid Pusaka Pasar Arba di Banua Lawas wadah kami ngintu, itu nang mandirikan Hatib Dayan. Hatib Dayan nang di Kuin tuh. Itu nang mandirikan bahari, gara-gara sidin bedakwah maislamkan kapala-kapala suku, akhirnya mau baislam. Nah, balai adat disulap, dirubah menjadi masjid. Itu kisahnya. Kadada paparakannya wan Makkah, Pasar Arba tuh. Jauh. Ah, itu tuh urang bahari itu lah, baucap tuh. Nah, di sini isyarat bahwa Nabi kita itu berjalan dari tempat mulia menuju ke tempat mulia. Ini pelajaran gasan kita berataan, amun kita handak bejalan, ka mana bejalannya? Apakah pian bejalan dari tempat mulia menuju tempat nang kada baik, ataukah dari tempat baik, ataukah dari tempat nang kada baik menuju ke tempat nang baik, atau memang kaya apa? Nah, kita disuruh, dicontohkan oleh Nabi, berjalan itu dari tempat baik menuju ke tempat baik. Diukur-ukur tulak tuh handak ka mana. Mulai rumah turun, bagus, tujuan handak ka mana? Manjablay guru ai jar. Oh, berarti kada baik. Nah, manjablay. Nah, ini berarti kada nuruti Rasulullah. Rasulullah dari satu tempat baik ke tempat yang baik. Itu perjalanan Rasulullah. Nah, ada nang ini habis am. Dari rumah handak ziarah, bagus. Dari rumah handak tulak menyampaikan dakwah, bagus. Dari rumah handak manggilir bini anum, bagus. Eh, urang kawin, napa? Nah, lain nang kada kawin. Kan kawin kisahnya urang dua baisi wajar, harus adil. Kada kawa kada. Bila saminggu tu tiga hari bini tuha, tiga hari bini anum, samalaman di masigit. Itu adil kan? Harus adil kaya itu nah, manggilir. Nah, ini mun kisah urang terang-terangan babininya. Mun nang kada terang-terangan babini, ya nang pas ai main sembunyi-sembunyi kan. Di palaluan tulak caramah salalu manggilir bini anum kaya itu kan. Mau tulaknya laki ni, "Ka mana?" jar bini tuha, "Baca manakib," ujar. Oh, tulak papa, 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 bapespa kan, parapak, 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 tulak. "Aku talawas umanya ai bulik malam ini lah." "Oh, inggih, kanapa abahnya? Jauh kah?" "Inggih, jauh. Lawan biasanya jamaahnya membludak di situ, jadi ngalih bangat handak kaluar. Pangawalan kada tapi ada." "Oh," jar, "napa-napa kah alasan?" "Inggih ai," jar bini tuha ni jua. "Inggih, ulun hadangi ja pian, artinya jam 1 ka jam 2 kah pian bulik kada papa." Trak, jam 10. Tuntung dah baca manakib jam 10. Menyimpang ka rumah bini anum, tak nyimpang. Kan janji jam 1 atau jam 2, ada kesempatan 3 jam bersama istri muda. Pertama tulak babulang kapala. Tapi ngarannya di rumah bini anum kan tapacul bulang nih. Taurai kaya itu. Tah, sudah kanyanyamanan wan bini anum, bini anum manggarak, "Sadang dah pian bulik ka wadah bini tuha. Kena pian dicarii, disarikinya, bini anum bisa nih." Oh, nah diitihi ja, "Astagfirullah," jarnya laki. "Parak 1.30 dah." Oh, dah bagasa-gasa kai, langsung, nah, juhut. Langsung kada lagi malilit bulang, basarungkoi haja lagi. Nah, pak, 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 kaya itu. Bulik ke rumah. Assalamualaikum, ngatok lawang. Waalaikumsalam, jar bini. Oh, nya bini mulai bukai lawang, mencirau mata bini tuha. Nah aja. Datang di mana? Abahnya datang di mana? Aku baca manakib. Bujur lah baca manakib. Bujur kan kaitu aku bepadah tadi. Oh iya iya, sudah sudah, masuk kamar kita, masuk kamar. Oke. Dikira ni baik-baik haja. Sekali masuk di kamar, sini dulu pian. Sekali lagi ulun betakun, bujur kah baca manakib kada kah? Bujur kada percaya nah, nih sanguan urang nah. Nang ini nah hadiahan urang nah, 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 kada percaya. Bujur kah? Coba pang pian bacaramin. Sakali bacaramin, Allah karim. Karudung bini tapuruk ka kapala. Han, janya bini. Datang di mana muha? Datang di mana? Datang di mana? Janya bini. Lah paksa ai kaitu lagi. Ini risiko sudah pian. Nah, risiko ya kaitu pang sudah, bila risiko sembunyi-sembunyi itu kaitu ai sudah. Bapuku talinga tuli aja lagi. Jadi ada ulun tetamu apa urang babini tiga, ulun takuni ai. Kayapa resepnya supaya babini tiga? Bapuku talinga bangang, jar sidin. Bila hakun kau bangang, jar sidin, talinga, nyaman tu babini labih pada saikung. Jahati mun kaya kaitu baik kaina ai. Baik mencari ilmu nang sakira-kira bini tuha ngawinakan saurang. Nah, kaitu tuh. Wah, binian ni kawa ngawinakan laki wali pian. Hui. Sanggup lah ngawinakan laki? Nah, sanggup lah pian? Hon, kada aja. Bini siapa tuh lah? Amun kawa ngawinakan laki, masya Allah, pian asli wali, bujur wali itu pang. Abahnya pian lawan siapa handak kira-kira? Ulun mandatangakan abahnya ai dengan senang hati. Ni surat tertulis dari ulun, tanda tangan ulun mangawinakan pian. Luar biasa, ma ada bibinian kaitu. Ahli sorga pian. Jadi bidadari sorga pian. Mudahan ada bibinian nang kaya ini lah. Dede nang waninya maaminakan. Han, kayapa bibinian heh. Allahu Akbar. Eh, ke mana kisahnya maka lah jauh ka situ yuk? Oh, kisah anu dari satu tempat ke tempat yang lain tadi lah, dari rumah manggilir bini anum bagus saja pang. Cuman sistemnya tadi nah, sistem diam-diam itu nang ngalih itu. Jakanya terang-terangan mulai awal bangang talinga kan bapuku kaitu nah. Allah. Nah, di perjalanan Nabi dari Mekah ke Palestina ini, Nabi menemui berbagai macam nang dilihat oleh beliau. Macam-macam ditemui oleh Nabi, di antaranya sebelum Nabi berangkat dari Mekah itu terlebih dahulu Nabi dibersihkan zahir batinnya oleh malaikat. Apakah Nabi kada barasih? Bukan seperti itu. Nabi itu barasih sudah. Cuman dibedah, dibersihkan lagi supaya tambah-tambah bersih, dikeluarkan daripada hati baginda Nabi haddus syaitan. Bahagian syaitan yang ada di situ dicabut, dibuang daripada hati baginda. Dan ini merupakan isyarat, merupakan pelajaran gasan kita barataan, supaya sebelum kita menghadap Allah, terlebih khusus kematian, supaya kita sebelum menghadap Allah itu memiliki zahir dan batin nang barasih. Hati pian jangan bapanyakit. Bila pian tabawa hati bapanyakit, mati dalam kubur pian dapat azab. Penyakit zahir, bilanya orangnya mati, selesai urusan. Orang kena stroke dalam kubur, stroke lah lagi? Kada. Orang kena kencing manis dalam kubur, kena kencing manis lah? Kada. Tapi kalau penyakit hati nang dibawa mati, itu ada masih pertanggungjawaban. Mati tabawa sombong, mati tabawa dendam, mati tabawa amarah, mati tabawa ria, mati tabawa ujub, mati tabawa takabur, dan lain-lain sebagainya. Ada pertanggungjawaban pian. Makanya bersihi hati kita. Hati kita rawan dengan penyakit. Hati kita banyak bapanyakit. Di antara penyakit hati nang taganal, al-kibir, sombong. Sombong disebutkan Imam Ghazali batrul haq wa ghamtun nas. Menolak kebenaran, meremehkan orang lain, sombong. Urang mamadahi nang bujur ditolaknya. Weh, bisa aja situ madahi aku. Salah jarnya pian nang kaya kaini. Ikam umur berapa jar? Oh, nakuni umur langsung. Jadi imam ja tasalah maca Fatihah saigi hurufnya. Ditagur urang bakahiga, baik dah urang managur, minta rela lah pakacil, minta rela ulun managurakan bacaan pian. Pun pian tu nang kaini mestinya, jangan nang kaini. Ikam berapa umur jar? Aku sudah 55 jar sidin. Kau berapa? Ulun hanyar 30. Kada paparakannya. Jangan bisa-bisa nagur urang tuha. Ikam siapa? Nah, ini ngarannya sombong, batrul haq, menolak kebenaran. Wa ghamtun nas, balum lagi mahina lawan orang lain. Mentang-mentang awak bungas, duduk di majelis, lirik-lirik haja tu gawian. Lirik, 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 lirik. Bah, jadi higa parai lalu. Apa? Wah, yang ini gincu nah harga 5000 ai saikung ni jar. Mun ampun saurang maaf pang lah. Mun saurang ni gincu ni paling kada 200.000 sabatang. Wih, baturang merahnya haja bagus, merah merona. Ada nang di higa aja merah merana di higa. Kasian. Urang dihina, sombong ngarannya. Maitihi karudung urang lah gawian, nah mata manyirit-nyirit. Dia taparak lawan aku. Papaling 65 nang di higa ni harganya. Eh, ampunku kada kesah, anu, haratnya nah 2,5 juta salambar. Karudung sidin ja 2,5 juta salambar. Bayangkan pian. Kada gagampangan. Buh, luar biasa leh. Orang harat pang lalu sombong. Dahal kada ingat kah bahari lahir batilanjang. Kada ingat kah bahari lahir kada bagigi. Bungas lah muha, bahari hanyar kaluar pada parut uma. Mana datangnya bungas kaya wayahini? Bahari kada bungas, wayahini bungas, kaina tabulik kada bungas pulang. Udah tuha bungas lah lagi. Lirut sudah awak, gigi paculan tunggal bilahan. Sampai ada lagu burung kakak tua hinggap di jendela tu nah. Bungas lah lagi, kada bungas lagi pian. Kirakan ha bungas tu wayahini banar ai. Rahatan 25, 30, 35, sampai 40 tu masih kancang. Baliwat pada 40 tu mulai dah. Bapanyakitan lah, lirut-lirutan lah sudah, macam-macam ai. Nah, jangan sombong, diganang, bahari kada bagigi. Syukur jua pang kakanak tu kada bagigi lah. Ulun kada kawa membayangkan mun kakanak tu lahir bagigi. Kada kawa membayangkan ulun. Masalahnya tugas kakanak ni nyusu lawan umanya. Lawan kakanak ni akalnya belum sempurna. Amun inya manyusu lawan umanya, bagigi, akalnya kada sampurna, khawatir pian. Berapa banyak binian nang takubabang tu kana ukang. Inya kada akalan pang. Nah, lain lawan nang tuha-tuha. Nang tuha tu biar bagigi, akalnya sampurna. Jadi mun nang tuha tu mangunyut, mangunyut manyamani kaya itu nah. Inggih. Nah, banyak kakanak di bawah 17 sakalinya di bawah nih. Bahaya am nih. Entar lah toh lah. Tahu ai. Ada melihat aku pada ada kakanak di bawah. Kira 17 tahun ke atas tadi. Nan kaya itu tu pang sudah. Jangan sombong, jangan sombong. Wayahini harat-harat pakaian, ingatakan bahari lahir batilanjang lo. Ingatakan bahari. Batilanjang kada? Tilanjang. Ada lah nang lahir bakarudung, ada lah. Ha. Ada lah nang lahir bakarudung. Ada ai. Hah? Tapuruk salawar umanya taka kapala. Umanya sakit parut, macul salawar diingat lagi, anak kaluar tadahulu, mau kada mau ai bakarudung kaluar. Cuma karudungnya ya kaya itu tu pang. Kada karudung bujuran tu kada. Karudung. Saking nyamannya handak beranak umanya ni, la ilaha illallah. Ih, kok kada nyambat urang kada sapupu saurang. Nyaman beranak, maampat ikung bisi anak ada suah babidan. Pokoknya bila inya sakit parut, lambat macul salawar wara. Jaka tidak jaku anakmu ni hudah bakarudung lahir. Untung sawat macul pian. Allahu Akbar. Nah, dari Mekah ke Palestina, Nabi tadi dioperasi dulu, dibedah dulu, dibarasihi dulu. Pelajarannya supaya kita pun umpat membersihi jua. Bersihi hati kita dari sombong di antaranya. Mbah itu dari rakus. Jangan hidup tu rakus pian lah. Rakus itu maulah kita gelap mata. Gara-gara rakus akhirnya menghalalkan segala macam cara. Seribu satu macam itu bidang pekerjaan dari jadi seorang pengamen sampai jadi seorang presiden. Nah, itu kan lagunya. Seribu satu macam cara orang cari makan, dari menjual koran sampai menjual kehormatan. Nah, itu kan ada lagunya tuh. Banyak cara kita mencari makan, banyak cara kita mencari gawian. Pilihlah nang halal. Jangan sampai kita beucap, jangankan guru ai mencari nang halal, nang haram aja uyuh. Orang beiman kada boleh beucap kaya itu. Yakin kita bahwa rejeki ini merupakan pemberian Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yakin pian, halusnya samut, rezekinya dijamin. Apalagi nusia nang sing ganalan ngini. Ada harapan kada dijamin Tuhan. Selama hayat masih dikandung lintuhut, maka insya Allah. Kenapa gerang tetawa? Hayat masih dikandung badan, nintu nah, dikandung lintuhut. Maka selama itu pula rajaki kita pasti akan sampai kepada kita. Pasti akan sampai. Jangan hidup ni rakus, bapilihlah nang halal-halalnya haja. Jangan nang haram, nang di apa ngarannya, nang digawi, nang diambil, jangan. Yang ketiga, penyakit hati paling ganal itu hasad, dangki. Dangki itu gawiannya memikirkan orang lain. Tapi dalam pikirannya, kaya apa caranya orang lain calaka. Bila malihat orang lain dapat musibah, inya batapuk tangan. Bila malihat orang lain dapat kegembiraan, inya bersedih hati. Itu orang dengki itu. Akibat dengki bisa menghalalkan segala macam cara. Dangki ini bisa maulah orang gelap mata jua. Gara-gara dangki bisa membunuh. Gara-gara dangki bisa meracuni orang. Gara-gara dangki bisa memfitnah orang. Gara-gara dangki bisa maadu domba orang. Banyak tuh akibatnya kalau bisi penyakit dangki. Urang bisi penyakit dangki itu pian hidup kada mau nyaman seumuran. Urang haja dipikirkan. Marung muha sidin. Di ambin tu duduk. Maruum muha. Dirawa urang kada mihirani. Oi, jar urang, saruan kah? Udah magal. Kada, jar sidin. Urang jar urang babagi duit udah magal. Iyalah, jar. Nah, langsung cagat mata nang babagi duit. Ini bagantung nah 20, udah taambil belum nah? 10, 40, 45, 55, 60. Kabila hakun mamurut ngini banyak ulihan. Hakun ha manjuhuti ini nah banyak ulihan. Kada purun guru ai jar. Heeh. Ayo, kada gagampangan lah. Orang dangki tu urang jadi pikirakan, maungut di ambin kaya itu, bungul bangat jar urang higa rumah ni jar. Kaya apa caranya mencari duit? Orang nukar sepeda motor haja gawian. Ini batukar PCX pulang. Semalam Inmax nang ditukar. Ini PCX pulang nang ditukar. Banyak banar saku jar orang ni baduit. Halat 2 hari, ngung pulang mobil urang nukar di halaman. Uma, jar sidin. Langsung tensi naik 220. Baya sudah dapat habar pulang, urang jar urang manyatur haji tu ONH plus. Ada kisah ai, duitnya banyaknya, uma lah jar. Langsung, nah, kajar awak, nah. Adanya nyamanan, urang jar tu nukar pesawat pribadi, mati sidin dangar urang. Orang penyakit dangki itu. Ih, ada nyamanan bagaduh dangki pian. Ada dangki dalam hati, buang jauh-jauh, hidup pian kada pacang nyaman. Dan kebiasaan nang jadi mau dangki itu satu profesi, satu keadaan. Tuan guru sama pada tuan guru bada dangkian. Saikung ni naik daun, saikung kaya itu haja daunnya. Lalu ai mulai aja tu basisipak ta. Guru si anu tu ini, ini, ini. Guru si anu tu ini, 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 ini. Bila ada melihat celah di mana kawa mahantam, hantam. Ya itu tuh. Atau ada melihat celah guru fulan ni kawa diadu domba, adu domba. Adu domba, adu domba, mengadu domba, jar Rhoma Irama. Akhirnya terjadi adu domba, tuan guru diadunya. Itu tuh nang banyak wahini di YouTube atau di Facebook dan lain-lain. Makanya pian jadi orang Islam, ayo bijaklah bermedia sosial. Jangan asal percaya apa yang diposting di dalam tampilan-tampilan di media sosial. Jangan langsung percaya, jangan langsung menghakimi sebelum Anda tabayun atau meneliti. Paham-paham tuh pian lah. Jangan langsung ditaguk. Nya bisa pian kaya ini nah, nang maulah fitnah nah. Tuan guru bagambar wan bibinian. Banyak bibinian tuh baimbaian bagambar, urang 10 ada. Sakalinya gambar tuh diandak urang di Facebook. Ada nang sarik wan guru tadi, ambilnya gambar tuh, hapusinya nang sambilan ikung tuh. Urangnya 10 biniannya. Tuan guru saikung di tangahan, nang sambilan hapusnya. Tinggalnya saikung. Basampuk lawan tuan guru parakakannya. Tak. Pina tangan digatukakannya wan tuan guru. Tahunya nomor WA bini guru, kirimnya. Nah, lihati laki pian kalakuan. Uma bini guru di rumah. Pokoknya aku kada kawa tinggal lagi. Aku umpat tarus kamana pun ikam ceramah. Oh, kanapa jar guru maka umpat tarus? Kada kawa lagi. Ini sudah kada kawa dibiarkan lagi. Karena wani-wani bibinian bafoto nang kaya kaitu tanpa sepengetahuanku. Jar bini tuha nih. Kadada jarnya laki. Nih buktinya, uma jarnya laki. Kadada aku suah nang kaitu. Mana kau dapat gambar ngini? Tuh si anu ngirimi, sakalinya urangnya ditelponi, kada aktif lagi. Haan, tuan guru maka bakalahi, satangah nang perang dunia di rumah. Ini adu domba ngarannya, adu domba. Imbahnya malihat tuan guru abut, nah, baampik lagi inya. Ore, jarnya dapat mahasut tuan guru. Han, hati-hati pian lah, hati-hati. Ulun pernah mendapati foto ulun diedit urang. Lain foto badua binian maksudnya. Buhan kada dengar buhanmu ni balum. Dahulu menyalok tarus pang. Maksudnya foto ulun tuh diedit kaya ini nah. Awaknya awak Habib, kapalanya kapala ulun. Ini salah paham dulu, dahulu menyalok. Ulun pernah mendapati orang bajual foto ulun, awaknya bukan awak ulun. Itu rasanya baju kaya krim-krim kaya itu nah. Beselendang, bawa kitab di tangan. Bulangnya tuh memang kapala ulun, kapala ulun babulang, kaya bulang Hadrami kaya itu. Awaknya awak Habib. Sampai kaya itu diedit buhannya, pian. Nang manukari jua hakun. Nah, makanya orang manukar tuh nang resmi, pian. Nang resmi, nang memang kadada edit maedit tuh nah, kaitu. Ya mun handak maedit tuh bagus-bagus saja pang maedit, cuman jangan pang mamakai awak urang. Ini awak Habib nang dipakai, kapalanya kapala ulun, kada bungul lah nang tukang edit tuh. Di mana maandak adab tuh di mana? Kaitu nah. Saurang siapa? Maka ditumpang-tumpang, kapala Habibnya ka mana mambuang? Maka timbul ka kapala ulun marasuk. Mana itu nang kada pintar banar tuh. Pokoknya ada ulun melihat, ada ulun melihat urang bajual nang kaitu. Rasa-rasanya Habib nang itu orangnya. Bila kada Habib, pokoknya tuan guru. Manakah antara dua tuh? Tatap ai kada baik. Biar kada tuan guru gin, urang awam misalnya, awak pian ditumpangi kapala ulun, mana baik. Muha ulun nang kaini, awak sidin nang kaitu, mana bungas jadinya. Lucu pian. Aneh. Aneh jadinya. Nah, kaitu tuh aneh banar lah. Jadi handak maedit-edit tuh bapikir-pikir jua bubuhan editor ai. Jangan pina nang edit bahimat, edit bahimat. Makin nang bunyi handak maadu domba tuh, la ilaha illallah. Nah, foto ulun rahat kaini nah, nunjuk. Disandingkan lawan abah guru, ditunjuk. Seakan-akan ulun menyalahkan nang tuha. Bapala banar nang tukang edit tuh. Kada tahu tuh urang mana kah, pokoknya kena bila mati kada bahinak. Itu jua. Itu rumus sudah kaya itu. Kada tahu ai, pokoknya bila mati kada bahinak, habis kisah. Ada ulun nyumpahi lah. Tu dasar kaya itu, mun inya mati bahinak tu jadi hantu ngarannya. Han, adu domba pian, jangan kaya itulah, jangan. Ni gara-gara dangki tu pian, tuan guru sama pada tuan guru. Nang badagang sama pada badagang, uma ai batataian bajualan baju. Kawan payu banar, saurang salalambar dada nang manukari. Padahal barangnya sama, buka sama jamnya, timbul rajaki balain. Amun urang pinandu bahwa ini pembagian dari Allah, sadar ja. Eh, kaini rajakiku sudah. Nah, kaya itu tuh kada mau dangki lawan urang, kada mau. Amun nang mana nang kada sadar, bah ja iya am dah. Jangan-jangan nang di higa ni pakai panglaris, pakai pelet. Aku am nang kaya ini haja. Ah, ku nangguh ah. Ampunku ni timbai urang tahi lah kok jadi kada payu-payu. Macam-macam manangguh. Akhirnya timbul sangkaan jahat kan, kada baik sama sekali. Nah, di antara ajaran abah guru, ajaran abah guru sekumpul kepada kita barataan, belajar hidup ni basangka baik lawan orang lain. Belajar, jangan nah asal-asalan mamfitnah orang, kaya itu nah. Belajarlah sangka baik. Almarhum Abah Haji, Guru Zuhdi, kaya itu jua sangka baik dikedepankan sidin. Jangan dibiasakan lawan urang hingga basangka jahat. Ada ja malihat urang pina nang kupiah singgang sudah manangguh. Kalah mainan ngini ja. Balum tantu. Balum tantu urang kalah mainan. Kalau kok dasar singgang sidin maandak kaya apa? Nah, macam-macam ditangguh lagi ya. Aku ja kawa aja baca bibinian tu jar, bila bajalan nang kaini kaini jar, tu berarti malam tadi limbah ada ja. Pina musti ha membaca-baca nang kaya itu. Ha, kada usah, kada usah nang kaya itu tu. Amunnya memadahkan pancirian nang sesuai dengan kitab, oke lah. Itu namanya khobar yang Allah berikan secara langsung dari Allah untuk mereka. Ampun maaf, nang kaya misalnya apa, batahi lalat di tangan, apa alamatnya, batahi lalat di muha, apa alamatnya, kan itu ada dalam kitab. Batahi lalat di tikar permadani situ, apa alamatnya. Heeh. Tikar permadani itu. Bujuran pian. Tikar permadani itu batahi lalat di situ, nah tu ada alamatnya nintu. Alamatnya tu rasanya kuat pang. Amun alamat nang kedua ulun tahu ujar, ujar. Ni ujar lah. Bila ujar batahi lalat di situ labih pada dua, atau labih pada sabiji, berarti ciri babini dua. Ujar, ujar. Itihi ai kena lah. Barapa bigi batahi lalat tu. Ujar jua, ujar. Ngarannya ujar tu bisa nang anu ai. Allahu Akbar. Apa pang? Belakang ni pina nang ho ho ho. Allahu Akbar. Malam ini anu apa, kaya pina lisu awak ceramah nah. Lesu, lesu, lisu leh. Kadada taguring lalu nah, mulai siang tadi. Di mobil dada guring, mana-mana kadada guring jua mata. Jadi mangantuk tadi, sawat mangantuk. Untung kada rabah. Ah, mangantuk tadi nah, muncun. Untung kada rabah, tumat gi ampih ai. Sikit gi lah. Nah, abah guru sidin batinggal wasiat, sidin mamadahi kita supaya basangka baik lawan orang lain. Jangan handak basangka jahat lawan orang lain. Tu diamalakan ngitu nang pian. Kita ni bisi imam, bisi panutan di banua kita nang macam abah guru, kelihatan di depan mata kita kaya apa akhlak beliau, kita turuti bagamatan. Itu nah. Jangan kita cuma sekedar maadakan haul-haul haja, kalakuan sidin kada ditiru, kada ditiru atau bagamatan, kita wajib maniru. Abah guru orangnya bagus kalakuan, bahkan lawan musuh kada pernah membalas. Bahkan beliau berbuat baik kepada musuh. Urang mencaci maki sidin, menyambati sidin, bari sidin duit. Nah, itu abah guru kaya itu sidin. Nah, kita belum kawa maamalkan itu, barang sadidikit nuruti. Napa contohnya, urang mahualani saurang traktir minum di warung. Musuh nginum tapi imbai traktir inya. Kada kawa kita banyak menuruti nang kaya abah guru memberi urang nang mencaci maki sidin, kada kawa. Belajar kita bebuat baik lawan musuh. Pian tu, Cil ai, belajar bebuat baik lawan urang nang tasalah lawan pian. Kada usah jauh-jauh, laki pian ja tasalah, kada usah pian baamuk-amuk. Diganang jasa laki tu banyak haja. Laki salah cuma sebuting, jasanya nang baik banyak lawan pian. Jangan dimamang behihimat. Behimat, gerunum, gerunum, harumbu, harumbu. Menyambati nang wadi tarap, mandai tiwadak. Wadi buruk, macam-macam disambati. Habis tahungkaran nang tahun 80, 85, 90. Kaluaran disambati barataan. Apalagi ampun maaf, tasugih bini pada laki, bahaya. Bila sudah bini bamamai, wani tunjuknya di muha laki. Ingat kaja bahari ja. Bahari datang bawa baju salambar, tapih salambar, pistol sabilah di bawah. Ingat kaja bahari jar. Itu risiko bila tapabini urang sugih. Tapi ngarannya nasib kada tahu ai. Ngarannya nasib neh. Mun dasar rajaki tapabini urang sugih, ayu ai. Mudahan ai dibari nang solehah kaitu nah, nang kada manunjuk di muha. Karancakan bila mau tasugih bini, ya malincai lawan laki. Karancakan nang kaya itu tuh. Han, napa ngalihnya nang kaya ini. Urang tu diganang laki uyuh bacari pian. Uyuh, banyak jasanya laki tu, banyak. Banyak. Pahamilah ibu-ibu, laki-laki tu uyuh bacarinya. Kadang-kadang pagi turun mancariakan duit gasan pian, gasan anak-anak pian. Datang ka rumah disemprot, dimamai. Balum lagi naik ka rumah, laki nah di muka lawang bakacak pinggang. Setoran. Berapa ulihan hari ini? Uma, ha, napa tuh? Kaitu lah urang lawan laki. Ha, ini urang kada pintar nang kaya ini nih. Urang lawan laki itu bujur-bujur, baik-baik, kaitu nah. Disungsungkan laki tu naik ka rumah, takon, "Kaya apa di gawian tadi? Aku janya laki pina uyuh banar." Kebaikan laki masih banyak. Sebuting ja salahnya laki tu, kawin kada bapadah. Behimatnya bini bamamai, diganang pang, inya banyak bajasa lawan saurang. Man, kaitu. Pahamilah bu ibu. Kami sebagai laki-laki, bu ibu, capek mencarikan nafkah. Tolong Anda pahami keberadaan kami. Sebetulnya kami pun tidak ingin begini, bu ibu. Tapi karena keadaan yang mendesak, kami perlu, bu ibu, memberikan makan kepada Anda, memberikan makan halal kepada anak-anak semuanya. Maka kami mencari itu dengan kesungguhan. Wajar kami capek, perlu dilayani, bu ibu. Tolonglah pahami keadaan kami seperti ini. Datang tu mestinya ditawari itu tadi. Tihah, kopiah, susu isah. Ditawari. Mestinya ditawari kaitu nah. Nah, supaya laki itu himung datang ka rumah, kaitu urang. Ih, hanyar laki datang disamprot sudah. Berapa ulihan? Jangan naik ke rumah bila kada membawa untung. Oh ma, kaya ini. Janya laki nang maulah rumah siapa? Aku tahu ai pada kau nang maulah rumah. Tapi hari ini bila kada baulihan, kada boleh naik ke rumah. Di mana janya laki aku guring? Kada mau tahu, mau di ambin, mau di mana, terserah. Baik aku ka warung jablay janya laki guring. Mun diusir kaya itu. Akhirnya laki ini terbiasa nyaman di luar, pian. Akhirnya terbiasa nyaman di luar. Gara-gara bisi bini kada pintar. Akhirnya laki mencari kenyamanan di luar sana. Fahamilah wahai ibu-ibu, laki-laki pun punya perasaan. Ketika perasaannya disakiti, ia akan mencari kenyamanan di luar sana. Itu laki-laki, ibu-ibu. Perlu Anda ketahui itu. Di rumah kana mamai haja. Guring laki salah, begawi laki salah, beapa-apa salah, salah tarus. Tulak laki begawi, nah bejurut WA masuk. Sampai laki bisi prinsip di motor gawian tu, di truk tulisinya, "Bulik disariki, kada bulik dicarii." Nah, laki siapa tu motor truk nang kaya itu batulisan? Itu berarti ketahuan bininya karaing di rumah. Wani liwar, Nyai Rungging. Jangan nang kaya itu, ibu ai. Lalakian tu akhirnya merasa di rumah kada nyaman, merasa di rumah kada ada kenyamanan lalu-lalu, akhirnya inya mencari kenyamanan di luar sana. Di luar sana, Bu Ibu, sudah dibuktikan oleh survei bahwa wanita-wanita di luar sana mereka melayani dengan penuh perasaan. Datang lalaki masuk ke warung tu, "Mas, mau minum apa ya, Mas? Mau teh, mau kopi, mau apa? Silahkan dipesan, Mas." "Anu aja, jar sidin, banyu kinca aja gin." Macam-macam. "Oh, mau banyu kinca ya, Mas? Oh iya, iya, sudah saya bikinkan, Mas, ya." Duduk pulang di higa, nah, mamusuti pulang lawan laki. "Biar bayarnya larang, tapi aku puas," jar sidin. Han, bah, guru ni ja mendukung banar. Kadada mendukung, kada, cuma ulun ngisahkan supaya bibinian tu sadar diri, tampulu bisi laki disayangi pang laki tu. Kena mun laki kadada, hanyar tahu tu muha inguai-inguai tangis. Han, urang kaya itu. Kalau sudah tiada. Pina mauk-mauk ni jua. Kada tahu eh, handak sambati urang apa, tasarah ai. Apa kada peduli aku. Biarkan anjing menggonggong, kita tetap bekunyung. Berhidup banyak masalah, bawa happy ja, bawa enjoy ja. Pian, lalakian jua lawan bini, noh haja. Han. Rupanya mahadang rupanya. Minta lawanakan jua rupanya. Lah. Lalakian jua lawan bini paham-paham. Amun pian bini kada handak bamamai, pian nang paham-paham. Kaya apa cara mamahami bini? Bantulah gawian bini nang ada di rumah itu. Ulun yakin 80% kenapa binian itu rancak bamamai, karena kauyuhan. Bangun guring, manjarang banyu, manyiapakan sarapan. Tuntung sarapan, anak dimandii, dibajui gasan tulak sekolah. Tuntung sidin pulang batatapas, badadadai, manyapu lantai, malap lantai. Hari-hari taulang gawian nang itu, kadada refreshing, wajar. Bibinian tu uyuh, bamamai, wajar. Maka jadi laki-laki paham-paham. Coba pang ginii bini kaya itu nah. Sesekali, lalakian, bisa lah mangginii bini di rumah? Hah? Hei. Nah, kada jar sidin. Nah, diginii bini, ulun biasanya kaya itu lawan bini pian. Lawan bini ulun nang pertama tah. Bila inya batatapas, ulun badadadai. Bila inya manyapu lantai, ulun malap lantai. Itu selalu kami lakukan berdua, Bu Ibu. Setiap hari bahkan. Hampir setiap hari, kecuali kalau ulun kadada di rumah. Jadi ulun lakukan itu tujuan apa? Meringankan beban istri. Sebagai bentuk perhatian kita kepada bini, kaya itu nah. Itu pian. Laki-laki harus menggawi kaya itu. Rasulullah kaya itu pian. Paham-paham lawan bini. Jadi mun bini tu sarik, mungkin gara-gara kita kada bisa mangginii. Nah, tapi kalaunya laki-laki sudah mangginii bibiniannya tetap sarik jua, mungkin meminta tenaga bantuan. Nah, maka dari itu izinkanlah kami menambah satu istri lagi supaya beban pian itu takurang-kurang jua kaya itu nah. Jadi laki malap lantai kaya itu kan, bini tuha apa, manyapui, bini anum bamasak di dapur, kan lakas tuntung. Jadi ini suatu rahmat, Bu Ibu. Suatu rahmat sebetulnya. Kalau pian mau berpikir secara mendalam, maka di sinilah terasa betapa rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam rumah tangga. Rami nang kaya itu pian. Rami, bujuran tu rami nang kaya itu. Rami banget. Rami banget. Amin. Nah, rami ibu-ibu kaya itu. Jadi paham-paham pian. Ampihan kita. Ini nih. Nah, udah kembali ke pembahasan Isra Mi'raj. Jadi lalu Nabi diberangkat dari Mekah ke Palestina, dari Palestina wa ba'da Isra'in uruja bis sama. Setelah Nabi Isra, Isra itu dari Mekah ke Palestina, itu Isra ngarannya. Dari Palestin naik ke langit, urujun lis sama, tu ngarannya mi'raj. Hatta ra'an nabiyyu rabban kallama, sampai Nabi bertemu dengan Allah yang bercakap-cakap kepada beliau. Min ghairi kaifin wan hisar. Ini kada kawa dikisahkan. Bahasa kesimpulannya kaya itu. Nang merasakan bujur-bujur bagaimana nikmatnya badapat Allah cuma Nabi Muhammad. Kita kada bisa mengisahkan sedetail-detailnya. Walhasil, inti daripada perjalanan Isra Mi'raj, Nabi menerima perintah salat lima waktu. Jagalah, jagalah sumbahyang lima waktu, jangan sampai tertinggal. Nah, mana ada tahutang dibayari, sumbahyang lima waktu tuh. Jangan mahir parai, balang kambingan jangan, apalagi balang hadangan. Balang hadangan pulus, parai lalu ngintu. Nah, ini Rasulullah Isra Mi'raj luar biasa banar. Ini mukjizat terbesar. Nabi bulik dari langit sebelum bekas belakang Nabi dingin. Makanya waktu Nabi menyampaikan kejadian Isra Mi'raj, banyak orang Makkah nang baambung kupiah. Apa arti baambung kupiah? Mandustakan pian. Bahasa orang wahini dintu nah. Nah, jurang. Mun bujuran jurang malam tadi mulai Makkah ka Palestina, naik ka langit, bulik malam tadi jua. Nah, jurang. Bilaki urang mata wahini. Han, dapat urang Makkah bahari. Untung kita nih jauh pada Nabi tapi percaya. Alhamdulillah. Ini nikmat yang luar biasa. Nabi menyampaikan Isra Mi'raj itu penuh caci maki dari orang-orang kafir. Disambati urang, uma, jurang balali pulang wayah ini. Macam-macam orang menyambati. Itulah sudah risiko. Risiko yang harus ditanggung oleh Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Tapi kada apa-apa. Orang-orang nang kaka itu tuh satumat aja. Orang menyambati kita paling hangat-hangatnya sehari dua hari. Seminggu mulai dingin, setengah bulan dingin, hilang bahkan. Kaya itu pang dah, rumus dunia tuh kaya itu pian. Jadi pian disambati orang jangan pina malawani, bereneh aja. Inya hilang sorangan ya kan. Kaya itu pang sudah, kada apa-apa ai. Padahkan orang, iya iya aja hakonnya. Hakonnya hidup bamadu aja. Mau aku kaya itu jar. Hakonnya hidup bamadu aja, mau aku kaya itu hakon sarak ja daripada. Nah, nya kada paham, nya kada marasa balum. Coba merasakan kenikmatannya itu luar biasa pian. Ini ada nang manatak video ini bahaya am nih. Mbah tataknya kirimnya ke bini ulun, atau latih guru bakisah bini dua tarus jar. Marangut pulang muha bini bulik ka rumah. Kan kaya itu mah dah nasib, nasib. Nah, wae. Iya dah, kaya itu pang dah. Nah, orang nang pertama kali mempercayai kejadian Isra Mi'raj, yakni Sayyiduna Abu Bakar Siddiq, qad faza Siddiqun bitasdiqin lahu. Oh, Abu Bakar Siddiq langsung membujurkan kisah Isra Mi'raj. Makanya diberi gelar Abu Bakar As-Siddiq, orang yang paling membenarkan. Alhasil bahwa kejadian Isra Mi'raj itu kejadian yang sangat-sangat luar biasa yang menjadi mukjizat bagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah kita percaya. Mudah-mudahan berkat kisah ini Allah Ta'ala melimpahkan rahmatnya lawan kita barataan, menghapuskan dosa-dosa kita, menyelamatkan kita barataan dunia sampai akhirat. Mudah-mudahan haul malam hari ini menjadi penyebab kita dapat syafaat daripada sahibul haul, dan yang dihauli dari pihak keluarga mudah-mudahan diluaskan Allah kuburnya, dilapangkan dalam kuburnya, mendapatkan rahmat, masuk surga bi ghairi hisab. Amin ya rabbal alamin. Bagi pian yang ingin memiliki koleksi foto ulun, ada beberapa macam foto itu resmi terbitan dari majelis kami, bukan abal-abal. Yang menerbitkan adalah Majelis Taklim Sabilul Anwar. Foto yang resmi beredar milik majelis. Duitnya digunakan untuk majelis. Itu ada tuh di bawah pohon, di belakang pian. Silahkan berhubungan dengan bubuhan khudama, bubuhan khodam-khodam di situ. Tinggal pian pilih foto yang mana. Dan foto yang ada ini kami larang untuk memperbanyaknya tanpa seizin dari pihak Majelis Sabilul Anwar. Ini foto ini kami spesial mencetaknya kaya itu, dan ibarat ada yang maambil-ambil itu ulun kada tahu urusan. Itu yang jelas yang resmi ada di situ. Duitnya murni untuk apa, operasional majelis. Jadi kalau pian membeli berarti sambil beramal, ngarannya membeli sambil beramal. Demikian yang dapat saya sampaikan, minta ridho, minta halal. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.